Na sabar ko sa di kami. Na lagid a kinisigolay o Rasulullah sa giyangkaya kasalan. Opama na giyangkoto a kinisigolay o Rasulullah a raddus salam. Rampay niyo so salam ko pagari niyo. Batiya niyo so salam ko pagari niyo a Muslim. Na kano ba nga pmimili? Kano ba nga pmimili? Na kagiya mambo katagn a manga taw a pili ka on a paratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na igira aya so niyan a mona, kna o niyan lagi sa grupo na niyan smbag. Sa manoto no di oto, o giyoto i di nga di golola, di nga smbag na giyoto a tafsir a niyan. Na miyasopak ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyasopak ka so Allah. Antonaa i miyasopak ka, katharo o Allah? Na giyoto a katharo o Allah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Igira tig o Allah subhanahu wa ta'ala a siyalam kano sa isa a salam. Isa a salam. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin. Igira a siyalam kano sa isa a salam, na fahayyu bi ahsana minha, na salam kamo sa mapiya a di so kiyasalam. Mapiya a salam kamo, pangandoda kamo sa salam sa mapiya a di so kiyasalam. Aw rudduha, odi a tig o Allah ta'ala na pakambalingan angka, pakakasoy angka ko pagari ka sa mapipiya a ginawa niyan. Ngayon mapipiya a ginawa niyan, na kagiya oto a smbag ka. Na opama ko na smbag ka, giyoto a pagari ka. Da nga tatago sa ginawa ka. Lagid-lagid oto a sabot a tig iyan a kisosohan ini. Beberak-beberak sii. Na sa manoto na kna ba kiyamotan na so Allah, miyasopak ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Miyasopak ka so. Idha laqitahu fasallim alayhi. Igira tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a siyagadan ka, minitona ka so pagari ka a Muslim na salam ka siran. Na ba pitharo o Rasulullah, tanda tano ta hadis ka, na ba pitharo o Rasulullah a igira a siyagadan ka so ginawa ingka na salam ka, na so di nga ginawa ingka na di nga ginawa na di nga salam. Di. Aya pitharo o Rasulullah na idha laqitahu fasallim alayhi, igira siyagadan ka so pagari ka na salam ka skaniyan. Giyanan i pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkoto a inipakaiza o Rasulullah, ayyul Islami khair, antonaa i pinakamapiya sii ko Islam? Na aya giyangkoto na, antonaa i pinaka-number one a piro-piro sii ko Islam? Na aya pitharo o Rasulullah na tut'imut ta'am, so kapakakan angka sa pangnngkn ko pagari ka a Muslim a pagkatay a Muslim. Man mamanggrgr opama ko ibarat na miyapakapainit a kasal, miyapakainom ka sa kape. Allahu Akbar. Na pira di imbalas rka o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a kiyapakakan on. Man at'ama akhahu khubzan. San sa manga taw a pakakan iyan so pagari niyan sa satiman ko roti. Na piyakainom ka pn, wa saqahu ma'an, na piyakainom ka siyan, na piyakainom ka skaniyan pn. Na ba'adahu Allahu 'anin nar, na ipkhawatan o Allah Ta'ala so paras ka sii ko naraka jahannam. Allah. Na aya kakawat ka ko naraka jahannam, na bu'du ma khandaqaini masiratu ala 500 sanah. Allah. Aya kakawat o bontal ka paras ka sii ko naraka, na aya pagdatan iyo ago so naraka na pito a kakar. Allahu Akbar. Na giyoto a pito a kakar. Na oman i satiman sangkoto a kakar, giyoto a pito timan a kakar. Na oman i satiman, na baloy a ator a giyangkaya doniya, na ologin sangkoto a paganay a kakar, sangkoto a obay o naraka, na sanggibo a kon a da pn makatana so ator na da dn a miyalambo. Allah. Na datar-datar oto sa kawatan. Aya kapakapagawat iyan na so naraka ago so paganay a kakar. Na aya pagawatan iyan na bu'du ma khandaqaini masiratu ala Ikadowa, 500 ragon. Ikapat, ikalima, 500 ragon. Ikalima, ikanem, 500 ragon. Ikanem, ikapito, 500 ragon. Giyoto a ikapito, aya katharo a mambo, 500 ragon. Itongan oto, 3,500 ragon a giyangkoto a katharo a sii ko naraka Jahannam. A giyoto, ita kiyapakakanan sa satiman a roti. La ilaha illallah. Sa satiman a roti, piyakaino ka. Naman oto. Giyoto i inipakaiza o Rasul, inipakaiza o Rasulullah. Ayyul Islami khair. Antonaa tig iyan i pinakamapiya sii ko Islam? Na aya inismbag o Rasulullah, na tut'imut ta'am, so kapamakadan ka sa panganan ko pagari ka. Wa taqra'us salama man 'arafta wa lam ta'rif, na ago so kabasampay ngka ko salam, kabatiya ka ko salam ko kilala ngka a taw, ginawai ngka a taw, ago so kataw a di ka ginawai, di ngka kilala. Giyanan i pitharo o Rasulullah. O pn ka pamimili, na da nga makowa giyoto a mapiya sa Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi.